Kalian harus punya ini karena bisa bikin mesin kendaraanmu jadi bersih lagi. Cara penggunaannya, kocok dulu engine cleaner. Lalu semprotkan ke mesin kendaraan yang kotor. Kemudian bersihkan menggunakan kuas, jika tidak punya bisa menggunakan sikat gigi bekas. Kalau medianya memungkinkan untuk dibilas, maka bilas menggunakan air bersih, jika tidak cukup dilap menggunakan kain microfiber saja. Buruan diorder engine cleaner sekarang juga. Nih testimoninya, dari mesin motor sampai mesin mobil semuanya pakai engine cleaner.